Torno no chongkha o Maria o tharbuma kai torni buma ini sazla subrai Jesu Christo nini oktai achai kha o Maria nini oktai achai kha o Maria Ave Maria kai torni buma kini bagai suri jadi ama kai torni buma o nai thau ama theo to po kai torni buma o nai thau ama theo to po Swari saklai fai kha o Maria koine nekhe abono ya chakha mathang nai sani buma Maria kai torni saslano kha kai torni saslano kha Ave Maria kai torni buma chini bagai suri jadi ama kai torni buma o nai thau ama theo to po kai torni buma o nai thau ama theo to po achai kha Jesu sangsar ni bugra kroso no no chini bagai rakha no no chuk no hawo ti sai talang kha nang bo bai no tong go o Maria nang bo bai no Ave
ka o Maria Bagay sano ya faru renai subrai nang sai chumo ano mathang na yang no hamrena henai rogle ke bang mano hamjang ma bagay sano ya faru renai subrai nang sai Jisunu simi se khak chang re manai ani folano Jisunu simi se pohor mano anila Mungsa sanya wisak no ya parna abole subrai Jesus simino lama ke beng nai bandi wichana nukha sangsaro ke bango Mungsa sanya wisak no ya parna abole subrai Jesus Jisunu simi se tui there manai shola ngao Jisunu simi se ragrui manai belza folano Holani belai len chuka lama ke bamahi minaika ke bokan sangar Maria nono shimi
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Jeng jotana musung layo hamya lamao himui tonai rokno kahamo tubunani. Aw, jeng musung o pamokhe muito narik thai jeng sekang kahamo himjak kahamo tongjak ongnani nangrawano. Hake bui jengno kaham nugui ahai no marik tharnai. Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukuk sona ang haina hai hamjak matei chibai rawi tinini pandawo lam sokjapio narokno jotto na hambai o pandano nai bai jamani bagui tei kaitani kok thairakno khnaragui srangragui bkhao churugui tamani bagui narokno laike hambai omo haikeno salbrum kaitani kok thai o pandani bising tui khnaragdi srangragdi hake nungno kaitani hamari manruknai jeng tini bo kaitani kok thai khnalainai sranglainai tinike Semai kesamni no malaki bisa remnai ni tangsidok tangsano tuyui ni seng tak salainai khnalainai sranglainai soy kaitorni osai kaham rokhe kaitorni kok thai no phrungo borokni bukhugo khuk hamyarok ongkhorya borok kaitor bai mang tongnai kaitor no kari himya osai kaham rok borokni samungni jarui kwbangma borokrok sumsok samungni phirogui phaibai phinai tei phaibai phimani bo jeng nuklaio jengno kaitor asukhe phan samung rwkha jeng buino hamyani kahamo tubui mannai khlaiwi rwkha jengno o kok thaino tei jeng tabo kaham khe khnalainai sranglainai swbaiwi sukrub laiwi tamo khe rwchap mung tangsa swkang phaidi khnai nalaigrana
Knawi tontonai kapani kecino ang tinini o langmani korang pandawo. Matana isa sobra Yesu Kristo ni mangkatar bai kapang yapari lamso japiwo. Kicing tinini pandawo keceng kanalaiwana te serang laiwana te wansok laiwana semai kesamni malaki bisap rem naini tangsi dok no tiwi. Knai tontonai kapani kecing semai kesamo jeng nuk laiwa borok koroksa beri bai kajakhe bo boni ri nawi saka cuma ri nawi berino sumrawi rewo aboni bisingti sananayo bo a berino phiyagui mathangnai boas soi abo haiken rutno khlaika sak ri sui tongmano sumrawi rekha boas rutno rut engkha radijuk te musini kerongno reksai boas no jaiti mothangnai sa honimano rut boas bono kaijakna kobogui manya kaijakna kok sawi maya berise ano kaijagui mothang jadi mahinnai aboni bagui nuami rutno boas bai malai winani bagui boas mai nagui tomao thayo thang dehnei rohoro kubai no horokhe mairung kitingui mai maraklai thulai tongbai frukhe nuami satui khene rut boas ni yakung yaphango thangui rokoi roikha bo saiman kha khoroksa oro yakung yaphango rokoi tongphaika hnai soba saiman kha male boas thui tongphro sengkheba soba rokoi roikha hamale rut hakhe sengkha boas nang sabo hnai rut ang hanai gosekha akokno rut bisap rem thamni tangchuko cheng nuklayo srai khlai rut sano boni sago ri chomroi rodi hnai boas no sankha jaiti mothangnai sa ang sidi nang hnai rut boas no sankha kaijakna sankha rut boas no kaijakhena chlarok berino bihiknota hamjago te mothango phiyogo hakhe beribo sakni langma bwsaino yapharei rsogo amo Kristo bai poitok khlainai rokni kwrwngmungni naithokma kayase khnawi tongnai khapani kiching subrai Jesu Kristo ni bihik wngkha motha te motha no subrai Jesu Kristo ri chumrawi rekha tamano chumroi rekha male boni kuphur kaham no chumrawi rekha aboni bagui tabuk subrai Jesu Kristo no poitok khlainai rok subrai Jesu Kristo ni thei kathar bai susajak kchung engo kuphur engo hake kaitor bai kaham hnai romjago malakhini jorao Israel chlarok borokni bihik no bandi laikha kagui rohor laikha kaijak laifru borok bihik no sakni ri chumrawi se rolayo ang mothangnai ang phiyoknai hnai homani se abo tamokhe tabuk borok birmano se chumlai tonglai jao sbarok male a kagui rohojarnai beri rok bihik no borok kagui rohor laikha naidi kaitor sao bo kak laimang no selengjago hnai abo se Israel chlarok bihik no kagui rohor laio yaphangni simino kaitor naigo bihik bwsai takaklai baithung no raisamung bisap remnaini tangnai chiwo cheng nuklaio Adam malmatarokni mung pharmani tei bo sak no loge rochbanai krijak ongjak mani cheng raisamung bisap remnaini tangnai chiwo swijak nuklaio kiching kaitor Adam no puila snamgrakha tei bo khoroksasuk no samung nango hnai saimanthung hnai kaitor bono jora rwkha dakti ebino rolia raisamung bisap remnaini tangnai chisao cheng swijak nuklaio hakhe subrai kaitor Adam no muktrui longrokha hakhe bobo
thusok kha afrubo buni aroni bekreng nawi bubrani bekreng nawi bahan bai khobi rekha abono nei jengaro seijak noglayo kiching tamni bagi kai tor omhai khlaina adamno snamtui bo ebino tamangui habai snam yana tamni hinba bo adamno kosol angna nangnai haifano kisa alka bo angna nangnai suba male adamni bihik ebi aboni bagi se bo adamni bubrani bekreng no nawi ebino snamo kaitor abrei jalani aroni se phaina nangnai kaitor saiman ronanayo bwrei krike jala chuk sokya nei kaitor ebino adamni bo khorokni tikhlai naya adamni slai kaplai khlaina bagui kaitor ebino adamni yakungni bo tikhlai snamya boni seleng khlainani bagui khnai tongjanai khapani kiching adamni bubra bekrengni no se kaitor bekreng nawi ebino snamo adamni bwchang sakadropni bekreng no nawi se bo snamo ebino aboni bisingtwi kaitor sananayo hik sai baksa nei khnai tongjanai khapani kiching bihik bo bwsai no pha taphaithing bwsai bo bihik no pha tapaithing nei kaitor nayo baksa khetonglaithing khaksang laiwi tongthok laiwi baksa khetonglaithing nei kaitor nayo bihik bwsai no adamni bwkha ganani bekreng baise ebi snamjago adam bono hamjagui mwthangthing nei ebi adamno chubanai wngnai kwnaiwi kaisa borok tabuk malakhini jorao bwrwirok belai kochorjak khe matong baijama bai kaitor borokni phaising daiwi a bwsai rokno muitokhlai rei rophio khnawi tongnai khapani kiching bwrei cherjakya tei bwrei randijak bohai rokno khe kaitor tei bo maya nangjago jottono bo baksa khe nugo aro bisingo tekto manjak tei tekto o birmano klaiwi tongnai rokno khe bo tei bo khairokjago raisamo bichap remnaini tangni chinio chung thanglayono oro chung sijak nugo hake subrai kaitor chlani aroni bekreng tikhlai mano bwrei snamwi chlani aro tubui rophaikha nichungro sijak nuglayo kiching ebi naithokma khe snamjak wngna nangnai kaitor bono tubui chlani aro tubui rophaio omo kaitor borokno kaimani se kaijak laimung abo hamari wngthing abo kaitorni muchungma khnai tongnai khapani kiching raisamung bichap remnaini tangni chithang chung thanglayo oro chung tamo swijak nukmale hake adam sakha omo tabuk ani bekreng rokni bekreng se ani bahan se bo bwrei hinjaklang sithing tamni hinba bo chlani tikhlai jakmani se bwrei tumaklai adam wngkha is bwrei khe isa bo wngkha chlani no tei kaisa bwsak chung chla bai bwrei hwnwi hwnlaio borokno raisamung bichap remnaini tangni chibrio chung swijak nulayo kiching aboni bagui chla maphano kagui bihik bai thansa wngnai hake borok bwsak kaisa hinjaknai hinui chungro swijak nuklayo kiching tini kaijak laimung snamjakmung katalse wngthai aro mapha khopjaklak a hik sai katalrok maphano yakarlaikha hake borok chla bai bwrei bwsak kaisa wngsinai tabokhe chung raisamung bijap remnaini tangni chibao thanglai siwano oro chung tamo swijak nukmale hake borok khorokno nui no langta langti lai borok lasi laiya nei chungro
swijak nuklayo. Omo hayongo sumsok haso phaina swkangni kok se kiching. Afru borokni bisingo khoroksa tei khoroksani thani hamya muchung laimung kwrikho kising. Tamni hinba borok mung sase silai yakho. Borok afru khoroksa tei khoroksano hamjak laiwise lok khe naisiklai tonglaikho. Tinini chorao Adam wngkha chwlarok ebi wngkha bwrwirok. Khwnawai tongnai kabani kiching. Hake ulo khe hayongo sumsok haphaikha. Musini kerango hiksai kaklai mano hnai sajak. Abo bufru homale borokni bukha raksa sukfru hnai Subrai Jisu Kristo sao. Kaitorbo abo hai jorao kaklai mano hnai sao. Akokno chung uphila bichap remni chibrini tangsao nuklayo. Kaijak baiwi chela bihikno sikliya hnai saimankhe bo kakseng siwi bo rwi mano. Abo bai nukhungo tongthokya walailaimung akrok simino ulo sokphainai. Smaikatalni jorao kusum abo belai doro bihik ngnai awa bele sokma bai sase bwsai bai kusum hnai kakjagui mano. Subrai Jisu Kristo swingo borok khoroksa bihikno bebak sayao de yakarui kagui man hnai. Robi songrok phwrwnglaio musini kerong bai gothokma kwrui khlai borok salaio. Bwrwirok kisisa chaya khlaima bai phano bwsai bai kakjagui mano hnai. Swbarok male rabbisrok. Uphila bichap remni chibrini tangni simi tangbrui jorao abo haino twiwi kerong kokthai chung swijak nuklaijak. Abo bai bwsak phalnaise bangsinaita. Abo hai tini chini dophani bisingobo kisa masa nukjagui tongo kiching. Subrai Jisu Kristo o kaklaimungno twiwi srai khe sajak. Musi kaklai mano hnai sao. Borokni bukha raksa sukfru. Hiksaini bisingo jepha khoroksa bwibai tonglaiwi tongkhe a hiksai saiman laimani ulo kaklaiwi mano. Mathai simani kotoma kaham remchi chukuni tangtha nisimi tangba jorao chung khuktangui nalainai aro tamosa homale khorokni khoroktham pharisai rok boni thani phailaiwi. Swbani thani homale Subrai Jisu Kristo ni thani bono khwio kwcharona nailaiphaibaikha. Je muchungtwi hikno kagui mano hnai chini kerong sate sa hnai borok swnglaiphaibakha Subrai Jisu Kristo no. Afru Subrai Jisu Kristo hai hnai sakha elembago norok o kokno khuk tanglaiyakho gwijadeba hnai. Yaphango snamnaisa borokno chwlabai bwrikhe snamwi hai hnai sakha omoni bagwino borok maphabai kagui bihikbai thansa wngnai haikhe a khoroknirok kaisa hwnjaknai hnai chung aro swijak nuklaio. Boro male raisamung bijapo. Ang swkangno sakha kiching Subrai Jisu Kristo a yaphangni kailaimungo se thangui aroni kok se khursawi oro sawi tongkha hnai. Mathai simani kotoma kaham remchi chukuni tangrokni simi tangchar jorao chung swijak nuklaio. Abo baino borok tei kwnwiliya kaisa se. Aboni bagwino kaitor thebamano borok ta swkakthwng. Pharisai rok bono hai hnai swnglaikha swano male Subrai Jisu Kristo no. Hakhe kakseng siwi rokhe hikno kagui rohorui mano hnai tamo ngui musi saba hnai borok Jisu no swnglaikha. Afru Subrai Jisu Kristo hai hnai sakha
farisai-rokno. Norokno phwrwngna belai tukma bagwise musi norokno hikno kagwi mano hinui sao. Swngchar snamjak phurule omo twi kwrwi hinui charo swijak nugo. Aboni ulo bo sawi phunukha tamni bagwi kak laiwi manno. Mathai simani kothoma kaham remchi chukuni tang chuko chung swijak nuglayo kiting. Hakhe ang norokno okok sao tongmung sitra tongya phano hikno kagwi tei khoroksa bwrwino kaijagwi khe nakhe a borok lupcha wngo. Tawkhe chung khwnai nalaibano mathai simani kothoma kaham remchi chukuni tangchi othoma swijak tong. Oro chung swijak nugo boni sagrirok bono hai hinui salaikha. Tumungno bwrwirok bai chwlarok omo hai wnglaikhe kaijakya tongmase hamkukbwla hinui chung oro swijak nuglaio. Aboni ulo khe sobrai Jesu Kristo chung joto tamo khlaiman manyano twi sao mathai simani kothoma kaham remchi chukuni tangchi sa tangchi nuio. Okok jotoni bagya abono khnana hinui kaitor chongmani borokrokni bagwi simise baksa borok tamni bagwi kaijagwi manya aboni juda juda kok tongo. Baksa achaifruni simi gurma wngma bagwi baksa khe mala karjakma bagwi baksa ba kaitorni hani bagwi kaijakya khe tongbaio. Omo hai khe tongwi mannai rok borok okok khwnathang hinui chung aro swijak nuglaio kiting. Baksa chwla bwrwi tongo borok kaijakna nangya. Baksa chwraifruni simino gurmarok khe achaibainairokbo tongo borok kaijakya gja. Baksa borok kheba borokrok baino gurma swnamwi rojago. Bubakra Nebukadnezarni thanio Daniel twirokno gurma ma wngnairok khe Daniel tei boni kijing khoroknwi rok. Abo hai khe ma tongma bai borok bubakrani samung khlaiwi manbai kukha tei swrwngmung swrwngwi manbai kukha. Kristoni samung tangna bagwi mothani samung khlaina bagwi baksa borok gurma wngnai wngwi tongbaio. Khnai tongnai khapani kiching sobrai Jesu Kristo le takaijakdi le hoya. Tamokhe abo hai khe tongkhe hamkugo hinui lebo sao. Tamni hinba kaijakyawi kaitorni samung rok tangkhang-khe kwbang tangwi mankugo. Haifano sobrai Jesu Kristo takaijakdi hinui hanya. Puila-puilani motha kwtalni jorao korin mothao abo twi selengma singsa tongmungni kok kasakha. Noktaro phaibainairok alka tongtharni phaibainairok siadeba aphru hik sai agi takjak mwtaino khulumlai tongphru kaijaklaibaimani. Ulo sobrai Jesu Kristoni kothoma kaham khwnawi khoroksa a bihik bwsai khoroknirokni bisingo khoroksa Kristono poito khlai Khristan wngo. Abo hai jorao a nukhung bobo twi wngnai tei wngthai abono twi Paul Korin bichap kangsani remsini tangchi bai tangchi sao kaijak rokno ang hai hinui dagio. Ang dagi maya sobrai se dagio. Bihik bwsaino takakthwng bo kaklaikhe sai nayaino tongthwng wngya kheba bwsai bai kwthapithwng sai bo hikno takakthwng hinui Paul Korinni a nukhung khungsani khoroksa Khristan tei khoroksa Khristiania no sao. Khnawi tongjanai khapani kiching omo hai khe
kroksa Kristan te kroksa Kristania bihik busai kak layai tongkhe chakugo nei Paul sao Paul bo sao nei saya subraise sao nei Paul sao khnai tongani khaboni kiching cheng tini kwangma srengmang laikha haipana tabak yako jora bukwang kari khaba tini orono ma pairo laikrasnai buskani pando haina hacheng malai laiphinai apro cheng tebo kaitoni kokthai rokna tui kaham salainai srenglainai teboni hamariya chaklainai kaitor nangbai tongnastheng hambai khabani kiching belai ke hambai o pandano khalogui pandani paya sak jora nai tamani bagi nana belai ke hambai tei kaitoni kokthai rokna khnaragui srengragui bukhawo churugui tamani bagi nana belai ke hambai jeng tini kebangmano kaitoni kokthai kaham khnaragui manrok laikha srengragui manlok laikha jeng tini khnalaikha Malaki bijapni osai kaham rok hai jengbo chini bukhuk tui kokthai kaham khuk tui angnani nangnai hnai jeng khnalaikha nang khoroksa busai angui mano nini nukhungni logi song nini kok bai nini kok khnawi hamyani phiroknai angnani nangana nang khoroksa bufa angui mano nini nukhungni chrairok nini kok khnawi hamyani phiroknai ana nangana nang khoroksa phrangnai angui mano nini kok khnawi chrairok hamyano yakarui hamya hnei sawi manui kahamo kifil phaibekha honjaknani nangana osai kaham kaitor bai tongo kaitor bai tongnai borok kaham no ongo boino kahamo tubunai borok rok sekang bai thang no kaham angui nagrao o kokthai rok no jeng tinini srunglai mungni bisingtui srungui manrok laikha phadi o kokthai ni bagi jeng tabo kaitor no hambai rolainai tei suriwi pandano mothakong bukhak thanglai siwana surinai kucho tongnai china phakaitor nono belai ke hambai nini kokthai ni bagui nini kokthai jengno haina hai tini muito khlai ro phikha osai kaham rok bukhuk tui khuk hamya peria nini kokthai rok simise borok sawo tei borokni kokthai khnawi bwirok srungmung kaham manrugo pohor nugrugo kubui nugrugo apakaitor o panda naitonai jotoni ni bwsarok no nung chubadi osai kaham rokni tongmung hai angui mannani te apakaitor o panda naitonai nini bwsarokni tongmung kok samung borok rok nugui kubui nuk somanani nini pohor nuk somanani borokni bisingtui nono nugui mannani chubadi apha tei suryo borokni nok nukhungo podre pod jangjal birman bemar kotor rok borok manjagui tongkha hingkhe nang borokno khairogui hamrojadi podre pod hamyani yakni katiri tongjadi apha nini thani borokno jotono yapharo chini sakbang phola bebagya pharui surima jisung baisana amen belai ke hambai khapani takuk tei bukhuk song jotono o pandano naitomani bagui tei khalogui kaitoni kokthai srungmani bagui hambai jeng buskani pandao haina hai kaitoni kokthai rok o pandani bisingtui khnalaiphinai srunglaiphinai ang jotono koinarugo jeng haina hai malai laibi kaitoni kokthai srunglaiphinai kaitor nono ni nogo jotono hamari bai khobui tonasithung hambai Haidi thangnai panda Malaki diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha si afa khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwana tinini sungmari khe Malaki remnoini tangchi dogo subrai tamono belai selenghani sa e bulai toglai no b kaglai mung no si tatal no di mutai khuluma no khapangni kiching
असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो A, B, C, D बोमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खालायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खालायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओंनि मानवानो जों साक-साकनो बैबाय मंखुजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजाकदानि मुसुं लायो एलेम बाक्साओ काइटनि सामं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ दंबायबाना
langmani pohor boro manai langmani bubagra sabo obon
Sumsogni Madrase